It's time now for our bites of the week. They come from residents of Seivwright Gardens in Saint Andrew. They say the frequently used Simon Taylor Road has been impassable for almost a week. Here are our bites of the week. This basically look like an earthquake lick Jamaica Simon Taylor Road. Di whole a it mash up. A 7.7 earthquake lick di road. Look how di road mash up. Not even mi husband can come out a so to mi, cause him seh him a go lef mi, cause no road nuh round here fi him walk, fi him drive. Yuh see, so we want di road fi fix. Yuh see it? We need di road fi fix. Cyaan stay so.